Mae di dechrau. Ie, reit. Bach o gwestiynau cyflym i Owain Tudur Jones. Gynta, dy hoff chwaraewr di yn tyfu fyny? Ian Rush, chwaraewr Lerpwl ni'n gyfnogi, chwaraewr Cymraeg hefyd, felly, ie. Y chwaraewr gorau ti di chwarae yn ei erbyn? Yn ei erbyn, dwi'n meddwl, chwaraewr yn enw Thiago, oedd yn chwarae efo Barcelona, a mae efo Bayern Munich rwan. Ni'n chwarae yn erbyn o mewn gêm pre-season, ac oedd yn rhoi y beld rhwng hoesa fi o'r 10 llath i ffwrdd. Hwna'n dipyn o agoriad llygad. Be am y chwaraewr gorau ti di chwarae efo? Wel, o fewn Carfan Cymru, Gareth Bale, so ddim dadla am yr ateb yna. Be am y rheolwr gorau ti di chwarae efo? Wel, ti di bod yn rannu. Mae yna ddau am resymau gwahanol. Mae Roberto Martinez, oherwydd be nath o'r clwb yn Abertawe a newid y ffordd o chwarae, ond hefyd, beth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, Paul Lambert, pan oedd o'n Norwich. Be am y gêm ora nes di erioed chwarae dy hun? Dwi'n siŵr iawn, os dwi wedi cael llawer. Gêm ora dwi erioed wedi chwarae. Bangor yn ebyn Aberystwyth, ond sgorfis i ddwy a gwneud y ddwy arall. Dod at y cwestiwn nesaf. Be oedd y gol gorau nes di erioed sgorio yn dyrfa? Gol i Inverness, dwi'n meddwl, yn erbyn Hearts, oedd gêm ar y teledu ar BT Sport, ac just taro'n ergyd o tu allan i'r cwrt Cosby. Pwy di'r chwaraewr mwyaf doniol ti erioed di chwarae efo fel rhan o'r garfan, lly? Lee Trundle yn Abertawe, greu ni chwerthin drwy dydd bob dydd. Be am y talent ifanc gorau yng Ngharfan Cymru ar hyn o bryd? Dwi'n siŵr am i oed ar y funud, ond swn i ddweud Johnny Williams, mae bob amser yn chwaraewr. Pan da chi'n ymarfer efo ac yn weld o, lot fawr o dalent yn ei sgidio pêl-droed o. Stadiwm gorau ti di chwarae yn? Y ffefryn ydy Ibrox yn yr Alban. A'r cae tatws gweitha ti di bod arno? Tatws ma. So dad ddim yn hapus a cwbl o ffrindiau, ond efallai cae fel un heli. Nawn ni orffen ar y nodyn yna, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr, Owain.